Wah, matuah. Sinan ambiak lah. Awak yang dulu. Kuek dari jolong. Tapi kok tabawa ka bawah. Matuah. Nah. Kok iko diangkek nah. Nah, sapik lah itu. Nyo tasapik di nah posisinyo. Nah, kok diangkek nah, nyo sapik ni sinan. Nah, jadi dak bisa doh. Kalau baru sampai siko, urang lah dulu bodoh awak, istilahnyo mangaluak nak mamacah kapalo awak. Kecuali kin nah, matuah. Ditulik lo kin. Nah, awak lah sinan nah. Ya kan? Awak matah ni. Ah, kan? Nak kama? Jadi, oh, jelas. Oke, sini, Bu. Ha, tu ah. Nampak, Bre? Ha. Kan sini tu ah. Wak kan posisi wak mariko, ya, wak. Ni sinan posisi, ya kan? Ha. Wak kan sampai kaki, wak. Dah. Angkek ko cubo. Ha, tu ah, tak. Kan so. Nah. Dah. Dulu dalam sekolah, eh. Tak, nah. Kok kama ka nyo bawa? Ha, turuik ingko kamari ah. Ha, kila peh ah tu ah. Urang tak patah dek awak lai. Bisa diangkek-angkek nyari urang. Itu alurnyo. Kena. Kena. Tangan pun siko ah. Tangan pun siko ah.